Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Talaloto ʻa e kakai huhuʻi. Potu folofola: Saame 107, veesi 1 ki he 2. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ke pehē ʻa e lau ʻa e kakai kuo huhuʻi ʻe he ʻEiki, ʻa kinautolu kuo ne huhuʻi mei he nima ʻo e fili. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Ke pehē ʻa ʻeku lea, fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Kuo ke huhuʻi ʻeku hia kotoa pē, ʻio, kuo ke huhuʻi au mei he nima ʻo e fili. Taki atu au Sīsū, ke ta ō pē mo koe he ʻaho ʻuluaki ʻo e māhina ko Nōvema, mo e māhina foʻou ko eni. Ke u lotolahi, ke u fiefia, ke u tuʻu fakamakatuʻu, ko e kaunanga kuo huhuʻi he ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni pea mālō siʻetau aʻusia e ʻaho foʻou ni, ka ko e māhina ko Nōvema. Kuo nānāfaki e ʻaho ʻo e Kilisimasi, pea mo e fakaʻosinga e taʻu ko eni, pea kuo tau aʻu mai ki he māhina ko hono 11. Fakafetaʻi, ko e ʻofa mo e tauhi pē hotau ʻEiki. Talamonū atu kiate koe ʻoku ke ongona e lotu mo e hū ʻo e ʻaho ko eni, fē pē ha tapa ʻoku ke fanongo mai mei ai, talamonū atu kiate koe, siʻo hala fononga, ngāue, ʻa e ako, lotu, pe ko ha malanga, ha pē ha ngāue ʻoku ke fai, talamonū atu, pea ke foaki ivi, foaki mālohi mai he ʻEiki maʻau, ke fua ʻaki e ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku ke hanganaki ki ai he māhina foʻou ko eni. Māhina ko Nōvema ʻoku fiemaʻu ia ke tau kamata pea mo e ʻEiki ʻo ʻilo ʻoku sai, kamata pea mo ha moʻui ʻoku foʻou, ʻatamai ʻoku tauʻatāina, loto ʻoku hangamālie, pea ke fakamahino ko kitautolu kuo huhuʻi ʻe Sihova. Naʻa ne ʻohake kitautolu mei he vanu ʻo e angahala, pea ne fakamoʻui kitaua ʻaki hono taʻataʻa mo hono sino tapu, ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui pikitai kiate ia, te ne maʻu ʻa e moʻui, ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Ke pehē ʻetau lea he ʻaho ko eni, fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei ia, ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIo, ko e talaloto ia ʻa e kakai kuo huhuʻi. Tauange ke ke maʻu ha ʻaho fiefia, ke tau fononga pē mo Sīsū he ʻaho kotoa pē, pea mo e māhina foʻou ni, fai ai pē hono fakahikihiki mei taimi ʻo aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.